tere päevast, hea edasi väljaande lugeja ja hetkel ka vaataja. Ajutiselt me oleme kogunenud edasi ühist asja, mida me ka tänase peakangelasega oleme koos siin viimastel aastatel ajanud. Seda ühist asja oleme kogunenud täna siis jätkama Vanalinna rahvaraamatu poodi ja põhjus on tegelikult hästi, hästi meeldiv, vähemasti minu jaoks isiklikult ka väga sümpaatne, et heal sõbral Rein Veidemanil oli eile üks tähtis päev ja Eesti demokraatia pidupäevaga ta kattus ja mul on selle üle ka hea meel, et Janek Uibo, kes on edasi väljaandja, väga kuidagi snaiperliku lasuga sätis selle esitluse, millest me täna raamatu esitluse siis esmaspäevaks, et muidu sellise kollase ja demonstratiivselt särava ilusa kujundusega raamatu lehvitamine veel eile oleks ületanud võib-olla sellise hea tooni piiri. Et Rein Veidemann, meie tänane külaline, kõigepealt palju õnne sulle veel kord sünnipäevaks. Alanud on ju sinu või kestab sinu sünnipäeva nädal ja nendes õblukestes vestlustes, mis meil selle viimase nädala jooksul on olnud, need vestlused kindlasti jätkuvad, oled sa korduvalt annud just kui mõista, et see on sulle natukene nagu koormaks see nädal, aga mina tahaks sulle soovida omalt poolt veel korra õnne ja öelda, et nopi sellest nädalast see uus energialaeng, mida tegelikult need kohtumised ja vestlused erinevates auditoriumides igal normaalsel inimesel annavad, kes vähegi kuulata oskab. Nii et veel korra palju õnne ja võta minu parimad soovid ja edasi poolt ka. Suur tänu. Ja tõepoolest saan aru sellest, et sünnipäeva nädal on alanud varem juba enne sünnipäeva ja natuke jätkub veel nendest pakkumistest, mis on tulnud Rimist, Selverist, Koopist. Kõik on saatnud mulle sünnipäeva tervitusi ühtlasi, teatades, et ma saan 10-15%. Ja kui ma nüüd mõtlen kõige selv, et ma hakkan Koopi minema, lähen Selverisse, Rimisse ja isegi Prisma. Soomlast. Nii et siis ma kardan, mul oleks aastaks kogu toidu varu ja et ma võiksin ise hakata hea tegevusega pihta, aga teiselt poolt selge see, et tarbimisühiskonna puhul on niisugused asjad, see ei ole midagi välja mõeldis, vaid need on aastakümned on kestnud mujal, lihtsalt mõnel hetkel saad aru, et sa oled sellesse ringi veetud. Jah, tõepoolest, sünnipäev on, ja kui ta veel satub olema kolmveerand sajandit, siis on ta tõesti ikka kokku, mõnes mõttes kokkuvõte aega, aga samal ajal, keegi meist ju ei tea, mis järgmisel hetkel sinuga võib juhtuda. Ja tõepoolest, minu elu põhimõte on juba varasest noorusest peale olnud, kui ma kirjasena kokku puutusin ja ise kirjutama hakkasin, et kes see mulle ütles seda või kuskilt ma lugesin, et iga teost tuleb kirjutada nagu viimast. Isegi kui see teos on mõni novell või mõni, isegi kui see on ainult maksiim, mingi mõtetera. Jah. Aga mul on hea meel istuda siin koos Meelisega, sest on natuke ristiisa mulle. Või ei, mis see, nüüd ma ütlesin valesti. Ma tahtsin öelda tegelikult, et on olemas ämmaemand, on siis ämmaisand. Võta vastu siis minu lugupidamine ja tunnistus sulle kui minu ämmaisandajale. Ja see juhtus 3 aastat tagasi, kui Meelis kutsus mind vestlusringi, kui ta oli hakanud siis vastloodud edasi veebiportaalis kirjutama väga huvitavaid novellilaadseid kommentaare. Neid nimetakse veerukirjutuseks eesti keeles, aga rahvusvahel nimi on nendes Kolum. Hakkas neid kirjutama siis oma
nendest kogemusest, mida ta on kultuuridiplomaadina läbi elanud. Ja need olid väga säravad, mille eest ma tunnustasin. Ma olin tolle ajal ise Postimehega seotud ja siis Postimees on ka siin esindatud natukene järel loona. Igatahes need hakkasid mulle silma oma lühike lööva lausega, lõppesid väga äkiliselt, mõni puent ja siis ta kutsus mind rääkima nendest ja seejuures jutumärkides väntas meelis neid kolumne mitukümmend. Nii et see on raamatu väärt olnud, mis tõttu minagi sattusin sellesse ringi ja sellest sai edasi ja siis oli äkitselt Jane Kuibo juba seal horisondil askeldas ja pani käima niisuguse täiesti uskumatu, võimatu meie oludes kultuuri platvormi, nimetame seda niimoodi, edasi .org selleks, et pääseda autori õiguse kaitsest, mis oleks ajale edasi olnud ja kogu nõukogude aja edasi oleks tulnud talle kallale. Aga see ei muuda asja, sest et edasi oli ka ajalooliselt üks väga edumeelne väljaanne ja nüüd on see jõudnud niisuguse raamatusarjani, kuhu siis mina olen nüüd olnud teretulnud, mille üle mul on väga hea meel. See on olnud mul suur au. Et mis see siis on? 2 aastat või natuke pealt selle, need veerukirjutused on siia koondatud. Neid veerukirjutusi, nii nagu sa praegu tabavalt nimetasid, neid on kokku siis selles värskes teoses 39. Ja nagu ma siit eessõnast loen või tervitusest lugejale, siis see 39 on natuke sinu jaoks selline mütoloogiline number, vähemasti number, millega sa oled elus varem ka kokku puutunud ja kuidagi sa otsustasid selle markeerida. Meie kümmekond aastat kestev hea tutvus seob selles tutvuse raames on eksisteerib ka üks number 39 ja see muuses on meie tutvusega otseselt seotud. Nimelt juba ligi 10 aastat tagasi 39 Eesti ühiskonnategelaste ettevõtjad tulid lagedale ettepanekuga paigaldada Tallinnasse Boris Jeltsini bareljeef ja mina siis värisevate kätega nii otseses kui kaudses mõttes sain ülesandeks pöörduda sinu poole, et sa annaksid oma heaks kiidu ja võib-olla aitaksid natuke seda sõna sättida, kuna bareljeefil peab olema ka tekst, lisaks siis skulptori tööle. Et see tekst, mis seal bareljeefi all on, see on Reinu poolt siis vähemasti modifitseeritud ja igal juhul heaks kiidetud. Ja see oli minu esimene kiri sinule, me ei olnud veel tuttavad, nii et, ja see oli 39 inimese algatus, millise nimekirja meil on siis mõlemal au kuuluda. Nii et aga need 39 teksti on edasi poolt tänaseks välja antud ja kõigile raamatupoodides ka kättesaadavad, aga sa oled pannud sellele, ma ei tea, kas Janeki korraldusel või endista sulle vabad käed, üsna sellise atraktiivse, provokatiivse pealkirja, nii nagu üks pealkirja olema peab, pudeliposti randumine ja kuna pudelipost on, nii-öelda tavapost on jäämas minevikku, et siis võib-olla sa natuke lühidalt selgitad, et millistel asjaoludel sa selle palli siia meile õhku viskasid? Jah, see oli mulle üllatuseks, kui mulle tehti ettepanek see tõepoolest need kolumnid, veerukirjutused, mis on tõepoolest kord kuus ja jäävad jätkuma. Ma olen ähvardanud jutumärkides siis Jane Kuibot ja edasi siis toimetajaskonda, et kui mul tervist ja vaimu virgust veel jätkub, siis mina lasen edasi. Et nüüd oli 30+9 on lisatud siia juurde tõepoolest selleks, et 39 saaks, aga ilmunud on edasi enda platformil 30 teksti
ja siis jutumärkides ähvardus seisnes selles, et hakkame nüüd edasi arvutama. Ma sain 75, nüüd on 30 teksti, et kui ma 5 aastat veel kirjutan, 12, 5 korda 12, 60 kuud, siis igas kuus üks saaks 60 teksti. Nii et kui ära kannatame, kui lugejad kannatavad ja lugejaid leidub, siis ja mul on kirjutada ja mul on tõepoolest kirjutada väga palju Eesti kultuurist, nii üht koma teist, millega ma ise seotud olen olnud ka hilisemas järgus, et siis saaks võib-olla isegi teise raamatu veel edasi katuses välja anda. Aga Meelis juhtis tähelepanu sellele pealkirjale ja ta ütles väga hästi, nimelt pudeliposti randumine. Pudeliposti, aga kui loeme pudelposti ja siin on nüüd Eesti õigekeelsus sattub kohe ninapidi kokku. Osa nõuavad nii-öelda nimetavilist ühendamist pudelpost ja teine aga keele tähendab, keel ise juhib pudelipost. Mõlemad on õiged. Nüüd üllatus, kuhu ma pooleile jäin, oli see, et peale selle, et need artiklid kokku said, öeldi mulle, et jah, raamatu pealkiri peab olema ühe essee pealkiri. Nii et siis vaatasin kõik üle ja leidsin sealt essee, mis kannab sama pealkirja ja see essee räägib siis Paul-Eerik Rummo luulest. Paul-Eerik Rummo luules saati aadress, mis pidi ootama oma ilmumist 17 aastat, aga tõepoolest nagu kaassõna, nagu väike reklaamtekst ütleb või eessõna, Georg Mülleri jutlused ilmusid alles, nägid ilmavalgust alles siis 400 aastat hiljem. Nii et nad natuke meenutavad seda pudelposti, mis siis kirjutad valmis ja paned kusagil teele teadmata, kus, millal see pärale jõuab. Ja kui ma selle raamatu ilmumist märku andsin ühele väga suurepärasele näitlejale, kes äsja tähistas oma 80. sünnipäeva oma päevaraamatute avaldamisega ja tema nimi on Tiia Kriisa, siis tema suurest vaimustusest lõi käed kokku ja ütles, et oi, et see pudelpost meenutab talle tõepoolest sündinud lugu tema enda elust. Tema enda elust, nimelt tema enda esimesest elust, abielust siis, ütleme nii, vaid nii see oligi. Ja tema esimene abielumees oli meremees, kes siis pani selle kuskil sadamas Aafrikas, tegi pudelposti ja pani selle teele. Ja see randus, see pudel selle kirjaga randuski kusagil Euroopa või kuskil seal rannikul igatahes mingil hetkel jõudis ta siis ilmselt, kui ma nüüd õieti aru sain, proua Tiiast Šotimaal, Põhja-Šotimaal, nii et hoovused kandisid sinna. Aga minul muidugi kõrv läks teravaks ja mõtlesin, et see on hiilgav novelliaine. Nimelt näitleja Tiia Kriisa esimene abielu purunes ja jätkus Ingo Normetiga, teine abielu, aga mina mõtlesin selle peale, et sellest samast loost, mis ma siin teiega praegu räägin ja mis oli tõesti sündinud lugu, pudelposti lugu, võiks kohe maid kokku kirjutada novelli. Ja novelli point oleks siis selles, et ükskord saab see naisterahvas selle oma mehe läkitatud pudelposti kätte, aga nad on juba lahku läinud. No missugune hiilgav point ühele novellile, nii et armastuskiri, mis on pudelisse korgitud, jõuab pärale siis, kui see armastus on lahtunud. Aga seda mina ei tea, võta vastutust muidugi, mis tegelikult selle paari puhul oli. Nii et ja kujundiga jätkates, jah, iga raamat on tegelikult pudelpost. Me näeme siin, me istume siin mõned inimestega, nemad lehitsevad seda, võib-olla lähevad koju, loevad,
aga üldiselt ma olen väga skeptiline. Parim kirjandusaeg praegu ei ole, kui üldse. Aga lootust võib alati ja mingil hetkel tulevad lapsed, saavad oma esimese lugemisharjumuse kätte või neil loetakse ette ja siis nad lõuavad teise ühe raamatu, teise raamatu juurde. Niisugune see, nii see kultuur toimib, et ta nagu oleks mingi lainetus, et mingid asjad, mingi kultuuri artefaktid jõuavad hiljem pärale, aga kui sina selle lood või selle kirjutad, siis ega sellega arvestama ei pea, et see kohe nüüd sina hõikasid ja sulle hõigatakse vastu. See nii ei ole. Väga meeldiv on näha, kui sa räägid kirjandusest või noh, minul on nüüd võimalus olla sinu vestluspartneriks päris raamatu esitlusel, et see kirg, mida sa kiirgad ja mis väljapoole paistab ja nendes intervjuudes ka, mida sa oled siin viimastel nädalatel annud, noh, ma võrdleks seda kirga ainult selle 88. aasta lauluväljakul peetud kõnede ja nende kõnede ja lauluväljak kul esine noh nende rahva poole pöördumistega, et ma olen mitte alati ma ei saa niimoodi öelda, aga on sinule mõeldes just nagu jõudnud selle, et kui huvitav on see, et niivõrd kirgliku ja panustava inimesena sa nagu sa näed, ma teen nüüd ühe hüppe, eks ju, siit eurotsoonist rubla aega, et sa ei läinud kaasa selle plejaadiga, kes osaledes ühe riigi nii-öelda noh, mitte matmises, aga noh, nii-öelda saates nad ikkagi ajalukku, eks ju, Vene demokraatidega koos ja oma enda riigi taasloomises, et sa oma kirge ei realiseerinud koheselt, ei hüppanud koheselt ainsat tordi lõiku, noh, meil ju torti päriselt veel ei olnud, eks ju, ta ei olnud täis mõõdus riik, et sa ei hüppanud selle riigi nagu kallale kohe ampsama, vaid oma kires jäid kirjandusse, jäid kultuurisektorisse laiemalt ja hakkasid tegelikult ehitama või taas looma eks ju sellist kodumaist kultuuri ajakirjandust ja sa oled ju töötanud noh, kõikides olulisemates väljaannetes, see ei ole mitte nüüd nagu kuidas ma ütlen, et see ei ole mingi iroonia, vaid see näitab seda tegelikult, kui suur on olnud see haare, et ütle mulle, võibolla ma küsiks niipidi, et kas oli selline hetk ka, et noh, keegi seal mõni sõber pakkus Viru hotelli või mingit väiksemat osalust, eks ju kuskil mingis maatükis, et või oled sa selline Eido Vitsuri tüüpi kodanik, kes tegi küll tööd varastega, aga kuidagi nagu säilitas huvi akadeemilise, oma enda akadeemilise töö vastu oli nii suur, et ta ei saanud arugi, kui tegelikult riik vahepeal pihta pandi. Et sa tulid ju tegelikult ehitama või taas looma seda ühiskonda, kus noh, kõik oli ripakil kaasa arvatud, see ainus tordilõik ja ei osalenud selles, millest minu mõelest sa väärid erilist tähelepanu. Sina seda kindlasti komplimentiina ei võta, aga tegelikult kui vaadates, et oli ka teissugused näited, siis ma arvan, et ühel hetkel hakataks seda, me 90-tades täna ei kirjuta tegelikult, ei ole veel moes, liiga paljud inimesed käivad ringi. Et võibolla sa seda kahe sõnaga, ma ei taha siin viia poliitikasse sellepärast, et me kõik oleme seda intervjuud vaadanud eile, kus sa kirjeldasid, et sina poliitika ei ole ja sinu abikaas on, aga võibolla sa lühidelt kommenteerid. No jah, see, sa meenutasid 88. aasta ja, seda laulu väljaku lugu, siis olin ma muidugi täiega rahvarindes ja aga mida ma rõhutada tahan sellega seoses, et tolla ajal see oli üks kulminatsioone, kui tegelikult kogu kultuuri ilm, mis Eestis võtta oli, kultuuri ilm oli ühtlasi ka siis poliitika tegemise koht. Aga seda tehti just nimelt, seda poliitikat tehti, ma ütleksin, kultuuris olemas olevate reeglite järgi. Ehk siis austades näiteks igasugust oponeerivaid võimalusi, ääli võimalusi, arengu võimalusi. Ehk siis tehti nagu, otsad olid kohe lahti. Ei tehtud, ei olnud fanatismist. Kultuur, jah, avangardne kultuur nõuab ka teatud fanaatilist, aga need on ainult üksikud niisugused rühmad, kes siis teatud perioodil murravad läbi siis ja ennast teostavad, aga seejärel
see kultuuri nii-öelda keskliin hoiab siiski seda üleval. Ja too, kus ma siis kõnet pidasin, kui vaadata seal neid filmikaadreid või dokumentaalkaadreid, mis seal on, siis seal laval istuvad ju näitlejad, Heino Mandri, siis ajakirjanikud Shane, Agi Shane ja Rein Järlik juhatavad veel seda. No ja siis ajaloolane, muinsuskaitsalane Trivimi Velliste peab ühe kirgliku kõne seal, aga siis kunstnik Heinz Valk, kes siis annab kogu sellele tulevasele nii-öelda poliitilisele lainele nimetuse. Ja mina siis oma selle kõnega, mille sisuks oli see, et me olime valmis veel kannatama sadu aastaid peasi, et tõepoolest rahvas saaks seda, mis tal kunagi on olnud esivanemate kaudu kogenud. Ehk siis olla oma maa peremees ja armastada seda maad ja teostada end. Aga kohe sellele järgnes, 11. november, õigupoolest, ja 11. see oli puhtalt poliitiline sündmus juba, kus see suveräänsusdeklaratsioon, aga enne seda oli rahvarinde asutamiskongress. Ja nüüd on erakordselt huvitav vaadata asutamiskongressi rahvarinde volikogu. Kes need seal kõik on? 80% nendest inimestest olid seal kultuuri inimesed ja akadeemikud muide. Ja kui seal hakata neid kaadreid suurendama, siis seal on ka Jüri Lotman, kelle sajandat sünniaastapäeva järgmine aasta tähistame. Seal on veel suur hulk kirjanike, teadlasi, majandusteadlasi muide. Nii et ma ütleksin, et see oli tegelikult ikkagi kultuurirevolutsioon, kui me nii tahame öelda. See, mis juhtus 88 ja lõpuks, mida siis tõepoolest 91. aastal, mida kroonis. Isegi 91. aastal oli see ikkagi väga paljuski kultuurisündmus, et Eesti iseseisvuse taastamine. Kultuurisündmus selles mõttes meelis, et see oli ka tekstipõhine. Ma olen sellest kirjutanud muide terve suure essee suveräänsuse, iseseisvuse siis mõiste kujunemisest Eesti kultuuriruumis. Nii et see on väga tihedalt seotud kultuuriga. Ja mina jäi sinna alles. Kuigi sa ennast poliitikuks ei nimeta, muuseas inglisekeelses Wikipedias sa siiski oled poliitik ka. Eestikeelses ei ole, ingliskeelses oled ka. Et, ja kuigi sa ennast poliitikuna ei positsioneeri ja siis vastajana oled sa sama osav, kas sa tuleb siis sellest pikaajalisest kogemusest poliitikutega töötamisel või koos elamisest, aga see küsimusele muidugi ei vastanud, eks? Aga me kõik seda vastust ka teame ja ei ole mõtet hakata üle kordama. Tead, ma nägin 1,5 aastat tagasi Riias jalutades Stainis Ivansit, ma ei teda ei tunne, aga lihtsalt mälu järgi, kuigi ei ole nende piltide järgi, nende samade 88. 89. aasta fotod järgi tegemist on siis Läti rahvarinde liidriga, eks ju, kelle ma tundsin ära ja kes tundsin ära selle tema riietuse järgi. Et ka üks nendest inimestest tegelikult, kellel on Läti nii-öelda omariikluse taastamise juures ülioluline roll, aga kes ei läinud hotelli endale võtma selle kompensatsiooniks. Aga põrkame tänasesse päeva, Rein. Täna me ühiskonnana omariikluse hoidena seda enam kuskilt otsast nagu ohus ei ole, kuigi selge see, et nii-öelda riigi arendamisega ja hoidmisega tuleb tegeleda iga päev, iga hetk, aga sellist eksistentsiaalset ohtu nagu ei paista. Aga tänane nagu kultuuriavalikus või tänased olulisemad tegijad ja nende seisukohad ühiskonnas lepime kokku väga ei prevalveeri. Et kui me vaatame sellist üldist meediapilti, millestki muust meil üle palju lähtuda ei ole, valimistest ka muuseseks, siis tegelikult üsna vaikselt ja
ja võib-olla isegi kohati, mis mind, ma tahaks sellist suveräänse kodaniku positsiooni jutustada ja erainitsiatiivist rääkida, et siis nagu inimene on vaba, eks, et aga kui ta on aheldatud sinna riigieelarve nisa või kulka külge, siis ta enam noh nii väga vaba nagu ei ole, et kuidas sa täna nagu näed tänaste Eesti kultuurivedurite rolli ühiskonnas ja selle noh ka sellise, miks mitte ka poliitilise protsessi mõjutamises, mitte poliitikas osalemise kaudu otseselt, aga me, minu mõelest väga palju asju juhtub, kus inimesed eelistavad vaikida ja see soosi, noh, tegelikult sellist lakei kultuuri süvendab, eks ju, ja kokkuvõttes pärast me siis imestame, et kuidas selle nii läks, aga need kõige haritumad, kes ühiskondliku kokkuleppe alusel, et keegi töötab Paides bussijuhina ja keegi Raekoja platsis ettekandina, aga keegi sai hea hariduse Tartu Ülikoolis, ta nagu ei rakenda neid teadmisi täna ja seda elukogemust ka, mis hiljem juurde tuleb. Et kas, kui sa nüüd võrdled nende kirglike kõnedega ja oma kaasvõitlejatega 88, kuigi arusaadavalt see oli täiesti erakordne juhtum, võib-olla päris üks ühele võrrelda ei saa. Nii, olgu, õiendame ära siis. Selles mõttes, et no me kõik teame seda ausalt öeldes klišeeks kulunud, kui sina ei tee poliitikat, teeb poliitika sind. Nii et selles mõttes on iga kirjanik ka poliitik, iga kirjutaja ja on väga häid raamatuid ilmunud just nimelt viimasel ajal, no Margaret Atwood näiteks või seal, mida ma isale siin lugemalt olen, nad on alati väga poliitilise seisuga võtnud, isegi Gabriel Garcia Marquez, üks minu lemmike kirjanike, no rääkimata varasematest klassikutest. Jah, 1995. aastal siis sellest tegevpoliitikust seisusest lahkudes läksin ma kultuuriministeeriumisse ikkagi poliitikat tegema. Selles mõttes, et minus sai kirjandusnõunik ja mul oli raha. Tõsi, seda oli nii vähe. 1995 kirjandusnõunikul. Ei saanud olla mingit raha. No oli, kultuuriministeeriumis oli kirjandusnõunik. Jaak Allik võttis mind sinna. Ja sealt ma siis läksin tagasi ajakirjandusse ja ühtlasi samal paralleelselt hakkasin akadeemilisi kohustusi tegema Tartu Ülikoolis. Nii et aga veel üks episood, mõnes mõttes isegi täitsa naljakas. Kui ma olin Tartus lõpetanud oma akadeemilise professuuri 2001, siis toonane Tallinna Ülikooli rektor Mati Heidmets, nüüd on emeriteerunud, tema kutsus mind Tallinna Ülikooli konkureerima, mis sa arvad, missuguse professuuri koha peale. Kultuuripoliitika professuuri koha peale, kus just kultuuripoliitikast, noh, meil ei olnud ei mingid uurimusi, käsitluse, kõik oli ajakirjanduslikul tasemel. Ja ma tundsin seda väga halvasti, kuigi ma valituks osutusin. Õnneks hakkasid seal tohutud muutused, ehi liitus Tallinna Ülikooliga, Tallinna Ülikool sisemiselt hakkas omandama seda kuju, mis tal praegu on ja nõnda siis see poliitika kadus sealt ära vaikselt. Nii et ma olin juba siis ikkagi Eesti kultuuri peal. Nüüd kuidas tänaseks siis on nende kultuuri inimeste, kes nagu võiksid olla poliitilisel areenil ka kuidagi viisi mõjuisikud? Siis selles suhtes ma pean ütlema, et neid eriti palju näha ei ole. Et nad on jäänud küll niisugusteks sümbolkujudeks. Ma loetlen mõned sümbolkujud. Nagu Arvo Pärt, nagu siis Paavo Järvi, muusikud muide. Kui ma nüüd kirjanikest hakkan esile tooma, siis kadunud äsja meie hulgast lahkunud Jan Kaplinski ja üsna varjus olevad suured Eesti luuletajad, kirjanikud, Mats Traat või siis samuti Hando Runnel, aga niisugune tõeliselt poliitik ja muide äsja suure häältesaagi kogunud kirjanik on veel Mihkel Mutt,
tema on ikka ägedalt poliitikas veel tegev, seejuures ka kolumnistina, ja võtab veel poliitilise seisukohti, mida mina ausalt öeldes ei riskeeri võtta. Nii et, ja selles mõttes ma niisuguseid autoriteete, kultuuri autoriteete, kelle järgi joondutaks, neid ma loodan, et ma ei tee kellelegi ülekohut, aga selles mõttes see aeg on praegu on ikkagi niisuguste ühepäeva poliitikute või professionaalide või palgapoliitikute aeg, kes saavad sellest väga kõrgelt makstud. Nii et kultuuriinimesed siin on püütud küll mingit moodi ennistada. Kultuurinõukogu on teatavasti olemas, aga tal ei ole seda mõjujõudu. Isegi Rooma klubil pole seda. Ma ei tea, paljud inimesed üldse teavad, et Eestis on ikka siiski täiesti tegev Eesti Rooma klubi. Aga, ja Penn klubi, kolleeg Kätlin Kaldma juhatab seda. Aga kes teab Penn klubist praegu midagi, tema seisukohtadest? No, tavaliselt... Nende osalemine, kultuuriinimeste osalemine, ja selle võrra on mul tõesti hea meel, et Kristjan Järvi on edasis. Tema kirjutab seal juba ja tal on viimasel väga head tükid. Jah, absoluutselt nõus. Penniga vist on see lugu, et me kuuleme tõesti neis siis, kui mõni kolleeg või klubi liige, kas Valgevenes või mõnes teises riigis arreteeritakse või kellegi õigustest kaitstakseks, siis see klubi näitab globaalselt päris suurt jõudu. Vähemasti suudab nagu lärmi suudab teha, aga sisemise lärmi juurde tagasi tulles, meil on ju tegelikult riiklikult väga korralikult rahastatud kultuuriajakirjandus. Meil regulaarselt ilmub nädalaleht, eks ju, meil ilmub kuukirju ja üks ajab teist taga, minu mõelest nad natuke osaliselt ka konkureerivad. See tundub limiteerimatu vahenditest puudu ei tundu olevat, eks ju. Aga kas ei ole nii, et need lugejad, kes ilmselt tiraaside järgi võib aimata on kuni 3-4 tuhat inimest, ma ei tea, mis Sirbi tiraas on, tiraas muidugi Sirbi puhul ei anna ka head signaali, sellepärast on ta on veebis ju tasuta kättesaadav, eks ju. Aga sina, kes sa oled tegelikult terve oma elu veetnud nii-öelda selles seltskonnas, kas siin täna need 3000 inimest, kes üksteisele, ütleme, et ei kirjuta, 30 kirjutavad üksteisele ja 3000 siis jälgivad ja aplodeerivad, laike nad ei pane, et kas see maailm ei vajaks natuke raputust ja natuke täiendavad motivatsiooni. Keegi ei räägi seltskonna kroonika ja online rubriikide või online nii-öelda meedia lisandumises sinna, aga võib-olla see on ka üks põhjus, et me tegelikult need toredad mõtted ja väärt mõtted, mis nendel inimestel, keda sina nimetasid ja paljudel teistel ka, et nad nagu tegelikult publikuni ei jõua, laiema rahvamassini nad ei jõua ja me teame nagu viimast lugu, võib-olla see oli mingi 8-9 aastat tagasi, eks ju, kui Kaur Kender seal nahkmantlis ja kirsadega sisse marssis, et siis korraks nagu lõi selle tähelepanu nagu selle teema pealt hästi üles, rohkem nagu vajus jälle ära, et kas see sektor ei vaja sellist korralikku intellektuaalset raputust? Keegi eelda seda, et peaks uuesti kirsadega minema, eks ju. Sellepärast me täna ka tegelikult ühe väike ettevõtja ja väikese kirjastuse poolt välja antud raamatut esitleme, kes ju konkureerib selle sama maksumaks ja raha poolt välja antava absoluutselt teise eelarvega. Jah, ma ei tea, kas raputamist vajaks, aga... Eks seda on võib-olla üritatud ka, eks see seltskond või kamp või see üppas sinna sisse ja siis oli kõik kehmatanud. Võib-olla, et kui seal oleks natuke ära rahunenud ja nad oleksid sinna jätnud alles, nad ju peksid tegelikult toimivad seal, nad tegid platsi puhtaks. Et see oli võib-olla see, mis ehmatas kõik ära ja tõmbas tagasi, aga mis nüüd praegu see Sirbi puhul muide olgu ääremärkusena öeldud, kas või seda, et jah, mul oli siin sünnipäev, aga mõtlesin, et Sirp midagi kirjutab või mõni
oli , käisin läbi küll ühest teatest , et on autorõhtu tulemas , see nimelt oli ostetud teade sinna sisse , aga Sirbi , Sirp , seal on üks minu hea üliõpilane , on , toimetab kirjandust , aga noh , see selleks , ega see pole minu pärast , ma lihtsalt tahan öelda seda , mis mind häirib , on see , et , Sirbi puhul , Sirbi peatoimetaja kasutab siis kuidas ütles , maksumaksjana , no tegelikult on sihtasutus , ta on kaudselt nagu , Kultuurileht on sihtasutus ja sealt ta , riik muidugi finantseerib teda , aga midagi ta peab ise ka teenima . Et tema , need juhtkirjad on tegelikult mingid programmilised ja need on poliitilised avaldused , need on meeleavaldused lausa . Nii et see asi ausalt öeldes mind häirib , aga noh , lasku käia , kui ta sinna on valitud , eks ta oma valitud aja jooksul kasutab seda võimalust . Tõtt-öelda , kui Mihkel Mutt oli Sirbi toimetaja , Mihkel , minu hea kolleeg , tema kirjutas ka kolumne sinna ja see on toimetaja õigus , see on nii suure pika traditsiooniga . Johan Voldemar Jansen , kes Eesti ajakirjanduse aluse pani , tema juhtkiri oli luules , luuletusena . Nii et ja ta kirjutas , aga tol ajal oli üsna loomulik , et toimetajad ise kirjutasid oma lehed täis , sest et praegu , mis häirib , mis tuulutamist vajaks , oleks minu meelest ja seda ma olen mitmes olukorras öelnud , on kultuurharidus . Kõige absurdsem ma ei tohi öelda , aga häirivam või ja võib-olla murettekitavam on see , et meeletult ilmub kirjandust . Artefakte tuleb uksest ja aknast , aga mida valida , mida lugeda , kes on need , kes juhatavad , vaat teejuhtisid ei ole . Ja vaat niisugust tüüpi väljaannet , kus oleks siis seda Times Literary Supplement , on üks niisugune väga autoriteetne väljaanne , me omal ajal Eesti Päevalehes 90. aasta lõpul püüdsime isegi sellist käivitada , aga siis omanikud vaatasid , et see on nii kallis lõbu , lõpetasid selle kohe ära . Nii et ja see on kallis lõbu , see on väga kallis lõbus , kujuta ette , kui inimene , kes peaks hakkama soovitama tänapäeva Eesti kirjandust või muusikat , siis ta peaks ju tundide kaupa seda kuulama . No tema tunnid tuleks nagu kinni maksta , ta peaks saama ikka täitsa kopsaka honorari . Nii et sellist kultuurhariduslikku teejuhti väljaande näol , platvormi näol on vaja ja õnneks edasi teenib seda . Õnneks edasi on ühe osa oma sellest väljaandest , noh , Valner Valme jagab seal lugemissoovitusi ja plaadisoovitusi , ta jagas seda ka väljaandes , kus ta enne oli . Nii et ja eks mõnes mõttes need minu kolumnid on ju teejuhid Eesti kirjandusklassika ja kultuuriklassika ja ütleme siis kultuuri tüvitekstide või niisuguste juurde . Sellist väljaannet , sellist platvormi vajame ja võib-olla see on patune mõte , mis ma sulle praegu ütlen , sina , kes sa oled väga edukas ettevõtja olnud ja tohutu suur metseen ja kultuuri , võib-olla see on patune mõte , aga ma arvan , et ühte avalik-õiguslikku , kõige puhtamal kujul avalik-õiguslikku oma , noh , nii nagu Rahvusringhääling töötab seaduse alusel , oma seaduse alusel , vaat sellist kultuuri platvormi võiks olla või siis mingisuguse ühisrahastu kaudu , palun väga , ühisrahastu , ma ei tea , hooandja on , nii et niisugust ühisrahastu kaudu ja siis sa tead , et sa oled osaline selles . Praegu ma ei tea , et ma olen osaline Sirbis . jah , ta on natuke elitaarseks kipub jääma , see vastab tõele , muuseas me peame seda vestlust päeval , mil Eesti Ekspressi peatoimetaja lahkus , me rääkisime Sirbi peatoimetajast ja mulle tundub , seal on alati , noh , loomulikult on esitatud pressiteates ka põhjus , miks ta seda tegi ja miks asendati teise inimesega , mulle tundub , et sa , Rein , mainides oma õpilase kontekstis , nimetasid ka selle põhjuse , mulle endale tundub , et Eesti Ekspress oma juhtkirjades ja selles , noh , peatoimetaja veerus ikkagi see ideoloogia
loogiline lipukirjandus , eks ju , noh , ütleme , et oli jõudmas ilmselt mingisuguse piirini , aga see ei pruugi olla , noh , tegelik põhjus , eks ju , ma arvan , et Ekspress Grupp on hästi tulemusele orienteeritud ja kõik , mis raha toob , üldiselt kiidetakse heaks , et aga ma teen , kuna see aeg jookseb ja sinu sünnipäevanädal veel kestab , et iga minut on arvel , et ma teen ühe sellise vahelpõike , ma tean , et sa eile väikeses ringis kogunesid ühes ka sinule olulises majas ja kuulasid heade inimeste soove ja täna tuli ka vestluses , ka sa mainisid Rimi , Selver , Coop ja siis , kui sa ütlesid Prisma , siis su silmad läksid eriti põlema kuidagi , et mis värk sul selle Soomega on , et ma tean , et sul eile oli mitu head Soome sõpra , et mulle tundub , et Soome on ilma igasuguse , noh , ma olen Soomes käinud mõned korrad , aga minul Soome sõpru ei ole , ma olen Saaremaal , sina oled Pärnust , Soome televisioon oli meile mõlemale kättesaamatu , sina tulid natuke hiljem lähemale , mind see Soome nagu ei nõelanud tegelikult , noh , nii-öelda mesilase kombel , et see , noh , mõned aeg-ajalt tekivad mingisugused Talsinki hüüatused , välja arvata siis tegelikult ega me Soomega mingit suuremat sorti nagu läbikäimist ja see Soome hakkab nagu sellest meie inforuumist ära kaduma ja sina oled üks neid inimesi , kes läbi oma tekstide ja lihtsalt kui jälgida natukene sinu tegemisi , siis ikka ja jälle , noh , selline nagu viide , ma isegi sinu abikaasaga ühes Facebooki lõimes võtsin väikse sellise kergemat sorti , no tüliks me seda ei nimeta , aga niisuguse debati üles , sest tema ütles , et üleüldse meie iseseisvuse saavutamine ja seal soomlaste roll ja nii-öelda see mina noorema inimesena ja kasvatamatu tüübina muidugi asusin seal ka kohe esitama vastuargumente , sest ma leian , et Soome riigina ei käitunud piisavalt , kui ma mõtlen täna näiteks mõtleme Valgevene peale ja mõtleme näiteks Leedu käitumisele , eks ju , need pole üldse võrreldavad , aga kodanike tasemel kindlasti , et räägi natuke sellest nagu sellest oma Soome armastusest , et teeme selle , kasutame selle hetke ja teeme Soomele ühe komplimendi . No ma olen hariduselt Eesti filoloog ja nende siis Tartu Ülikoolis kuulus meie kohustusliku õppekavva soome keele õppimine ja aga mitte kelleltki mitte milleltki õppinud olnud , aga õpetaja , õppejõud oli Paula Palmeos ja õppisime Soome nii-öelda kirjanike tekstide kaudu . ja ma ei kujutanud ette , et on võimalus niisugune kirjanik nagu Juhani Aho kirjanik ja meil pandi see ette ja me hakkasime seda lugema . sa tead , Meelis , ma ei saanud ühestki sõnast aru ja ma teadsin , et see on meie üks lähimaid sugulaskeeli  nii et see hakkas traumaatiliselt , Soome suhe hakkas traumaatiliselt pihta ja muidugi mina ei olnud Tallinnas , kes juba 50. aasta lõpul , 60-ndatel vaatasid Soome televisiooni . nii et see , aga see fennofiilsus ja Soome armastus , see oli nagu väga sageli , et väga palju suured armastused hakkavad traumaatiliselt mingi traumaga pihta , et sa vist kiindud ära sellesse , nii et mina samuti ja siis juba 80. aastal Tallinna tulles , siis olin ma juba Soome televisiooni nii-öelda haardes , kus seal Liha Väiski viskas neid konserve ja lihatükke leti peale ja niisugust , et me vaatasime ainult televiisorist ja suu jooksis vett . Aga see oli siis see tarbimisühiskonna pool , kuid ei ole , tähendab , ükski Eesti filoloog ei saa ennast nimetada Eesti filoloogiks , kui ta muidugi ei tunne ja ei oska soome keelt . Ükski Eesti filoloog , ükski Eesti kirjanduse tundja ei saa nimetada ennast Eesti kirjanduse tundjaks , kui ta osagi soome kirjandust ei tunne . nii et see oli nagu kihi haaval kasvas minule see Soome külge . ja siis tõepoolest 1980. aastatel avanes juba mingil määral ka , no 65. aastast peale teatavasti hakkas laevaühendus Helsingi-Tallinna vahel ja eriti oluline , muide , kultuurisündmus ,
tohutu kultuurisündmus, mis on omandanud Eesti ühiskondlikus teadvuses ja kultuuriteadvuses niisuguse pesa tähendus, sümboolse pesa oli Urho Kaleva Kekkose visiit Eestisse, kus ta Poolast tulles põikas siia sisse kõiki reeglid rikkudes. No, said hakkama seal kuidagi viisi, rääkis ära ja tuli Tartusse ja pidas eestikeelse kõne. See on midagi taolist minu jaoks pärast, kui ma seda, see on avaldatud palju kordi ja aga minu jaoks ja meie jaoks, minu jaoks oli siis midagi taolist, nii nagu Jansen pöördus oma ajalehega eestlaste poolde, et armas Eesti rahvas ja siis tuleb Kekkonen, räägib eesti keeles, te olete kultuurrahvas, teil on suur kultuur, hoidke seda ja seda tuleb, ütleb teise riigi president. No vaat, sealt see sai kõik üha võimendust ja sul on õigus. Iga riik kaitseb oma huvi, kaasartud Soome. Ja nüüd on muidugi need suhted tasandunud selles mõttes, et see Talsingi ja Soome-Eesti kaksik riik, millest tegelikult, mida soovis ja millest unistas Gustav Suits, esimene, aga Konstantin Päts, kogu aeg nad rõhutsid seda, alt üles vaade saaks tõepoolest selle riigi ühendada. See sisuliselt on ju teostunud nüüd Euroopa Liidu raames. Nii et, aga põhiliselt ikkagi jäi see niimoodi kultuuri pinnale minu jaoks. Nii et ausalt öeldes see Soome poliitiline osa, mis on olnud nii-öelda nende päris omand. Ja see sinna mina, meil on küll neid julgeid poliitikuid, kes sõna selle võtta. Mina ei võta. Ma tean, et see on üks väga ettevaatlikust nõudev asi. Nii et kogu selle krooniks võin ma öelda sulle seda, ja ilmselt paljud juba on ammu unustanud selle. Ma olin mitu aastat Eesti-Soome seltsi esimees. Ja ma ütleksin, et minu kontole läheb ka see, et aastal 2000 peeti Eesti-Soome ühislaulupidu siin Tallinnas. Ja ühine tantsupidu järgmisel aastal Helsingis, mis kukkus küll läbi. Ja mõlemad ausalt öeldes ei teostunud sel kombel, nagu me ehk lootsime. Põhjus oli just nimelt selles, et me arvame, et me tunneme soomlasi väga lähedalt, tühjagi. Nad on meile kogu aeg avastamisväärsed, nii nagu soomlased, need samad soomesõbrad, kes mulle külas käivad ja kellega ma suhtlen, ütlevad, et iga kord, kui tuled Tallinna, iga kord, kui Eestisse tuled, avastad midagi uut. Nii et õnneks oleme ka meie nendele veel huvitavad. Absoluutselt. Korraks võib-olla selline mõõde põlvkondade, natuke arutelu põlvkondade teemal, et poliitikas, millest me üle kümber ei saa, aga me sinna väga sisse ka ei lähe, toimus põlvkonna vahetus siin 5-6 aastat tagasi. Kui tuli demonstratiivselt noor peaminister ja üldse palju noori poliitikuid, kes olid varem käinud plakateid kleepimas, said siis võimaluse tegelikult ennast proovida lisaks kesklinna vanemat positsioonile ka ministritena. Ja täna see poliitik on üsna edukalt toimunud ja me näeme tegelikult pigem seda, et need poliitikud, kes sellest paratamatust protsessist aru ei saanud, on lõpetanud kaunis kurvalt, eks ju, poliitilise mõttes. Ettevõtluses on see nii-öelda üleminek olnud võib-olla isegi nagu oluliselt dramaatilisem, et me siin opereerime selliste mõistetega nagu vanamajandus ja uusmajandus ja kui 10 aastat tagasi oli selline tunne, et noori ettevõtluses väga peale ei tule, siis noored peitsid ennast sellistes agulites ja telliskivi ja olematutes noblessneri keskustes, korraldasid seal midagi, keegi sellest päris täpselt aru ei saanud, mida need seal teevad, siis tulid ühe hooga ja nüüd on niimoodi jäänud selline
ühesõnaga , siit nagu seoseid väga palju ei ole võimalik leida , et üsna , üsna selline joon jookseb kahe põlvkonna vahelt nagu läbi ja mõlemad on edukad , ühel , ühed omal moel , teisel omal . Kuidas täna , ma ei oska öelda , kas Eesti kirjanikud või mulle tundub , muusikas on see läbikäimine kuidagi tihedam , et muusikapuula peal needsamad meie nii-öelda suurkujud , nad igal võimalusel tegelikult üritavad meie noori talente maailma upitada , et need on , Paavo Järvi nimi käis läbi , siis alati festivaliorkester just Eestist nopib neid noori , et nad saaksid maailma tipp oma kolleegidega esineda . Aga kas sa kirjanduses ja muudes valdkondades , kui palju sa sellist omavahelist läbikäimist , võib-olla ka mingisugust õlgõlatunnet või vahel mingi ühise asja ajamist või on see pigem selline , no ma ei lähekski kaugemale , ma arvan , et juba ütle ise . Noh , kirjanike puhul on niimoodi , kõigepealt ma tahan siis vaatajate ja ka siinolijate jaoks ühe väikese naljakese välja käia , et me siin väga monotoonseks ei lähe . Minu mentor , õpetaja , erakordselt edev inimene , aga suur poeet siiski , õpetlane Valmar Adams , temal oli sihuke mäng ja võib-olla sa , Meelis , võib-olla irriteerid ka mind mängima seda . Et mäng oli siis niisugune , et mina jätsin talle külla jälle , sõime pannkooke õuntega , mida tema proua väga hästi oskas teha , ja tema küsis , et mis seal Tallinnas siis Kirjanike Liidus toimub , nagu oma niisuguse heleda rauga häälega . No mul varsti võib-olla ka tuleb hääl hästi heledaks läheb , see on selge . Aga ta heleda rauga häälega ja pool kurt oli ka taga ja siis , et mis seal siis Tallinnas ka kuulda on ja ma ütlesin , et seal oli kirjanike kongress äsja või niimoodi , kes seal valiti , Vladimir Peekman ja esimeheks luuletaja . Eesti kultuurilukku läheb kahtlemata siis Astrid Lindgreni fantastilise tõlkijana , tähendab nii , et ilma Peekmanita me ei meil ei oleks tõepoolest siis Astrid Lindgreni . Ja siis ütleb , assoo , esimest korda kuulen , ma kirjutan üles . ta sunnik , ta teadis muidugi teda , muidugi ta teadis , tema , Peekman oli põlvkond noorem temast , aga ta oli siiski oli väärikas Eesti kirjanik ja luuletaja ja romaanikirjanik ja tuntud kirjanike paar , M.E. Peekman ja Vladimir Peekman . aga nüüd , kui sa minu käest kirjutad , mina ei tunne pooli Kirjanike Liidu liikmeid , ma vaatan kogu aeg , ikka võetakse uusi vastu , siis ma lähen otsin , guugeldan , vaatan , viimased Kirjanike Liidu liikmed on vastu võetud juba ainult ühe raamatu pealt juba . nii et minu teada oli vaja kolm raamatut . Ja paradoks on selles , et ka mina olen mõnda kirjanikku soovitanud , seal on soovitust vaja . ma olen mõnda inimest soovitanud , minu soovitatud pole üldse läbi läinud . Kuigi no tõsi küll , viimati soovitatu , mina ei tea , mis tunded seal valitsevad või mis seal koridorides toimub , põlvkonnad on vahetunud . Põlvkonnad on vahetunud , mul tuleb sellega leppida , aga ma ei hakka Adamsi kombel hüüdma , et ma ei tunne sealt kedagi , kuigi ma ei tunne . Aga noh , ma õpin tundma siis  nii et selliselt pool naljatamisi seda öeldes , see Eesti Kirjanike Liit , kindlasti on nad kõik kirjutajad , aga väga paljud teavad ka seda , et mina näiteks ei süvenda ennast kirjanikuks kutsuda . Kuigi noh , jällegi nagu sa ütled , et kuskil seal inglise keeles olen ma ka politician või mis ma olen seal  ja kindlasti ka praegu vaatasin nende sünnipäevalugudega , ikka mainitakse kirjanik . No tõsi , jah , tõesti , kui sa 5 romaani oled ära kirjutanud , ühe luulekogu ja novelle , peotäis novelle , siis võib-olla arvad seda , aga mulle meeldiks enda kohta öelda , et ma olen literaat . see on väga , tegelikult see tuleb ikka ära teenida ja ma arvan , et ma literaadi seisus olen ära teeninud . Ja nüüd sa rääkisid seostest majandusilmas  ja omavahelistest nendest , mis on . Vot see on niimoodi , et see toob mulle meelde meie ringkonnis siis , kirjandusringkondades ja üldse loovharitlaste ringkondades selle , et tõepoolest , me oleme suured , me oleme võimelised väga palju looma .
Kindlasti, väga palju andekaid inimesi on meie keskel, kaasa arvatud kirjutajaid, kaasa arvatud kirjanike ja luuletajaid. Aga milles me häda oleme ja hädas oleme ja milles puud on, on seoste loomises, just nimelt, kaasa arvatud ka inimeste vaheliste seoste loomises. Aga ilma seosteta on, on nagu Browni liikumine. Nii et väga palju Eesti kultuurielus, kaasarvatud kirjanduselus on Browni liikumist. Ei ole seda nii-öelda järjehoidmist, järjepidevust selles mõttes, et vanema põlvkonna kirjanikud kuidagi viisi. Meile jõulõhtud tehakse pensionäridele. Mõne ei ole veel jõudnud sinna, aga nüüd ma pean hakkama käima. Ma olen ka 75. Nii et saab tasuta kohvi ja mis sellegi pakutakse. Ja see ei ole üldse ironiseerimiseks, vaid see on niisuguses leebes kastmes selle tõdemine, et põlvkondade vahetus tõepoolest leiab aset. Ja sa pead sellega leppima. Sa pead leppima, et sina istud ühel päeval orvas kuskil. Orvas ja teed oma tööd. Ja hea, kui sul see tunne on veel sees, et sa suudad teha. Nii et see juhatabki mind just nimelt selle klišeeks kujunud mõtte lõime juurde, et seisus kohustab. Iga põlvkond on ühtlasi ka seisus. Iga põlvkond. Ja igal põlvkonnal on oma spetsiifiline, oma kindel kohustuste ring, mida ta peab täitma. Ja võt, tegelikult kogu ühiskond, kaasa arvatud kultuur toimibki üksnes siis, kui need erinevate põlvkondade, erinevate rühmituste, erinevate huvialade inimesed suudavad leida just nimelt nende seoste kaudu siduda oma enda kohustused, mida nende põlvkonnas on. Palju kohustusi minul enam ei ole, ei saagi olla. Kahtlustki, Rein, ei ole, et me sinu põlvkonnale ja sinule personaalselt oleme palju tänu võlgu, just nimelt nende sündmuste tõttu, millest me rääkisime meie vestluse alguses, sellepärast, et kõik oleks võinud minna oluliselt teisiti. Aga ma tahaksin lõpetada meie meeldiva vestluse sellise vihjega, et minu hea sõber, ülemaailmse Odessiitide klubi asepresident Valeri Hait, kes oli huumorialal Švanetski, on asetäitja nii-öelda Mihail Mihailovitš. Tema on sellel aastal väljanud 5 raamatut, 2 on veel anda. 83-aastane, praegu järgmise aasta kevadel saab 84. Ja rõõm oli tõdeda eile sinu intervjuust Rahvusringhäälingule Urmas Vainole, et sa siiski andsid lootust või paotasid ust ja loodad, me kõik loodame, et sa rõõmustad meid veel oma sina nimetsid vist seda oma suurimaks teoseks, et ma lihtsalt tahan sulle öelda seda, et Odessas inimesed annavad 7 raamatut aastas veel ja et ma loodan, et sa selle sünnipäeva nädala, mis on intensiivne kindlasti sulle, aga veel kord, mis peaks anna sulle palju jõudu, energiat, inspiratsiooni, et sa siit saad sellist uut mõnusat jaksu oma toimetamistes ja meie kõik siis otsime sügiseti kollaseid raamatuid ja kevadel siis mida pakutakse parasjagu. Oleme kõige eest tänulikud, nii et minu poolt sulle suur aitäh, kui sa tahad midagi veel lõpetuseks öelda, siis Janeki lubadusel ja rahva raamatu korraldusel on tribüün sinu. Aitäh ja mina omakorda tänan sind, et sa mind selle edasi juurde tõmbasid ja mul on lihtne öelda. Ma kui sellest nädalast toibun ja argi elu, mis on kindlasti ümbritseb jällegi igasugused arstil käimised, poes käimised, lapselaste eest hoolitsemised, aga mul on kohustus ja see hoiab mind püsti. Ja mu esimene kohustus on see, et 25. oktoobriks peab olema edasi loovutatud järjekordne Eesti kultuuri loodimine ja ma teen seda suurima rõõmuga. Nii et see innustab, mis siin on, siin innustav ja hariv. Need on 2 ilusamat sõna, mida ma ise endas olen kandud. Mul hirmus hea meel, et edasi võttis enda juht mõtteks need. Nii et hoiame päeva, püüame päeva, täidame päeva. Ladina keeles carpe diem. Tänan. Aitäh.